Tekhannak nun aa thlennak kan hmuh tikah hin lawmhnak tampi kan nei. Le atu zong Pathian bia kan i hrawm ṭhan lai. Pathian biak ni si tawi ten kan i hrawm lai. Bawipa nih a nun ah rian a ṭuan i a nun i a ṭuanmi kha chim ding kha tampi rih lai ti ka zumh. Caan a neih si le caan kan neih ṭhan si le Bawipa nih a kan pek tikah kan ngai ṭhan te lai i kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Le nihin ni ah Pathian bia kan i hrawm dingmi hi a thar in ka van chim ṭhan lai. Aw cu hlan ah ṭeng nih a rial tin ka theih le ṭeng nih a rak si lo tlang lawng a rak si. Ka theih ning ka chim ve sual i sorry si. I amah fiang te van kan chim le kan i lawm. Hmailei zong Bawipa lam hruai selaw umpi seh ti kha van chim ka duh. Nihin ni ah kan chim dingmi hi hruaitu kong si lai le thim lai si caah hruaitu kong kan chim lai. Le thim dingmi kan chat chairman nih a chim bantukin Khrihfabu ah thimnak a um lai poah ah hin hruaitu a si dingmi nih kan lungput ding le zeitindah mipi nih hruaitu kan thim dingah kan ruah ding kan lungput kha chim ka duh i atu zat kan chim lai hmai zat kan chim lai Christmas na van kan phak lai caah cu pin cu kan chim ti lai lo voi thum kan chim manh sual si le van ṭhat si lo si le voi hnih te tal cu chim awk a hau hrimhrim mi si caah thawngṭha bia a sau cang la ten mai kan khap hna lo ten zaangfah ten van ngai ko kan dihlak ten chikkhat te kan ṭhutnak a sau le duhsah ten kan van dir ta maw thla kan cam ta lai. Bawipa caan ṭha na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Kan ca dinhni na sermi kha Bawipa na fale nih upat ṭihzah an ni ni ah rai lakah hrik lakah an rian tampi lakah nangmah caan in pek i an nunnak ah chim na duhmi kha Bawipa le Pathian hngalhter na duhmi kha nihin ni ah phuan kan i tim. Ka Pa, keimah lawng ka siter hlah law nangmah nih kan thinlung a bia chim law nihin ni ah kan ruahmi le kan chimmi le kan tuahmi nih hin nangmah in sunparnak in pe selaw kan dihlak caah Bawipa nangmah nih thluachuahnak tlunter ko tiah Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Kan ṭhu lai. Thawngṭha bia kan ngaih hlan ah Bible pahnih rel ka duhmi um i Hebrew a ngan 13 a hme 17 si lai. Hebrew ngan 13 a hme 17. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rian ṭuan ning cang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai. Nan ngaih hna lo ahcun an ngaih a chia, ngaihchia nan um lai i cucun nan caah cucu nan caah a ṭha hnem lai lo. Mark thawngṭha bia kan zoh ṭhan lai i A ngan pahra. A hme 42. Cucaah Jesuh nih an dihlak in a auh hna i vawlei ah cun uktu bawi hna nih an ukmi An ukmi michia hna cu a lal in an lalhnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Mingan si duhmi cu nan sinum a si awk a si. Bawi cem si duhmi cu nan lak i sal awk a si awk a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Le kan chim thluahmah lai i a tlawmpal ti lo a si lai caah khan lungsau tein rak ngai ko ti kha van chim ka duh. Vawleicung nih hruaitu a herhmi hi kan dihlak tein kan theih hruaitu ṭha an herh. America nih hruaitu ṭha a herh. Kawlram zong nih a herh. Zeicahtiah cun ram pakhat, khua pakhat, Khrihfabu pakhat, society pakhat a ṭhanchonak cu hruaitu thawng le si i hruaitu ruangah hin dantatmi zong si khawh a si i thilchia zong a tlung kho caah hruaitu hi a biapi taktakmi si. A biana ah Kawlram kan ram ah hruaitu ṭha kan rak nei lo caah anmah duh ding paoh in an tlong lor i an kan hruai i an kan uk tikah mizapi nih zeitluk hmanh in cawl len si law kha hruaitu pawl kha. kan rak do kho hna lo. Hruaitu ṭha Pathian nih thla kan cam lengmang ah kan pek i Aung San Suu Kyi bantuk mi tampi nih ṭihzahmi theih colh khawhmi a hung caah kan ram aa thleng bak. Kan ram aa thleng bak i kan ram nuncan khuasak cu atu hin van le vawlei a si cang. Kannih hna kan ngakchiat lio le atu ahcun. Zeicahtiah cun hruaitu mi pakhat, sa pakhat thawng hin zeitluk in dah khua le ram, ram pumpi kan biaknak te hna hmanh maw, kan sining kan civilization vialte a thleng khotu hi hruaitu an si i cu vialte a rawk khotu zong hruaitu an si. Hruaitu ṭhalo ah ruangah ram pakhat a rawk kho i miphun pakhat an rawk kho i hruaitu ṭha mi pakhat thawng sa pakhat thawng in rampi mipi ṭhat khawh hlawknak ton khawh a si. Cucaah cun hruaitu hi a biapi taktakmi a si. A bik in Khrihfami nih kan ruah dingmi cu Bawipa nih pekmi hruaitu hi mi zeidah a si awk si? Bawipa nih caan ṭha ka pe sehlaw kei nih teh zeitindah ka ruah awk a si timi kha fiang tein kan ruah awk a si. Vawleicung nainganzi nih hin politics nih hin minung hi a kan hluanmu ngaingai i a kan influence ngaingai i Khrihfabu chungah tampi ka hmuhmi cu ningzak ngai a simi thil a ummi cu vawlei mi kal ning in kal kan i tim. Khrihfabu ah hruaitu lungput timi hi Baibal ah kan hmuh ning hruaitu lungput ṭha pawl kan i cawng hna lo i vawlei ah mi minthang naingai yitama pawl kan i cawng hna i pastor zong nih Khrihfabu kan hruai ning ah siseh, Khrihfa upa nih Khrihfabu kan zohkhenh ning ah siseh, anmah lam cu kan zul lengmang ve. A ngaite ti ahcun annih cu cutin si hmanh hna sehlaw nannih nih cun cutin nan si awk ti lo a si lo ti kha mah thawngṭha bia a chimmi khi si. Annih nih cun cutin an tuah sihmanhsehlaw nannih timi cu kanmah kha kan si. A zultu hna kha an si, zumtu an si, kanmah kha kan si. Vawlei ah mi tampi nih an tuahmi kha kan i cawn lo i Baibal nih a kan cawn piakmi kha kan i cawn dingmi kha hika hmun ah nihin ni ah langhter ka duhmi si. I Genesis ah Pathian nih thil vialte a sernak kong kan hmu i Pathian cu hruaitu a tuahtu a sertu a si. Baibal a hram in kan zoh lai i kan kal khawh chung kan kal lai. Nihin ka bia hi fak pin kan ruah hna lai i sullam nei tein zoh khawh kan i zuam hna lai. Pathian cu uktu, hruaitu, a sertu a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amah hrimhrim kha hruaitu ṭha a si. Amah hrimhrim ah a thumkomh Pathian pakhat a sinak ah khan unity lungrualnak he mi a hruaitu a si. Cu bantuk te cun minung zong kha a sertu a si ti kha hika Baibal ah kan hmuhmi a si. Minung a serchan kan hmu i Genesis chungah kan hmuhmi cu thawngṭha bia kan kal hlan ah khin Biakam thar kan kal hlan ah biakam hlun in kan coih lai i Genesis chungah a ngan pakhat a hme 26 in 29 tiangah minung a ser hnawh chan a chim. Baibal nih Pathian thil vialte a ser hna, saram a ser hna, ceunak a ser, chun a zan a ser kan ti lai cu rili chung nga tlangcung saram, innzuat saṭil, ramsa a ser viar hna i cu hnu ah cun Pathian nih minung kha atu cu a hme 26 ah khan Genesis a ngan pakhat hme 26 ah a chimmi cu minung kan ser cang hna lai, kanmah muisam an keng lai, kanmah he kan i lo lai, nga siseh, va siseh, innzuat saṭil siseh, ramlak i a ummi saram hme tete si hna seh, an dihlak te khan an uk hna lai ti. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a kan ser chan hi uktu si ding a si. Pathian nih minung a ser tikah uktu si ding ah a kan ser. Zeithla ka uk lai? Saram vialte a sermi thil vialte hmanh hi minung a si lomi saram hmanh hi ramlak thilri hmanh hi uktu lo chiah duh lo cucaah cun nangmah le keimah a kan sernak si. Kanmah muisam he na lo lai i kanmah bantukin thinlung an pu lai i kanmah bantuk thlarau kan nei lai i kanmah bantuk lungput an nei lai cu bantuk cun vawlei cung ka sermi thil vialte an zohkhenh lai ti kha Pathian tinhmi a si. Amah lungput in hruai, amah bantuk nunnak thlarau nei kha pi a si. Cucu hika Pathian nih aa tinhmi a si. Le cucaah cun Pathian nih a chim ṭhanmi cu minung cungah a ser ṭhanmi cu hruaitu si lawng a si lo, zulhphung zong a ser piak. A ngan pahnih a mehlen a sermi cu a chimmi cu kha thil vialte sermi thil vialte hi nan ca a si ti khakha cu kan chim ṭhan lai maw ne hnu ah le sihmanhsehlaw. Nanmah nih phung pakhat nan neih lai. Thil vialte nan hmang nan ei khawh dih lai sihmanhsehlaw dum laifang ah ummi cu nan ei lai lo ti. Phundang chim ahcun hruaitu nih hin a tuah khawhmi um i a tuah lo ding um, a ei ding a um i ei lo ding a um. A ei ding a um, ei lo ding a um. A chambau maw, chambau bak hlah. Cu hruaitu cu Pathian nih a pekmi cu a herhmi paoh kha a pathumnak ah a pek viar. Rawl a ca za an nei kha lio ti pawl computer no motor car no Pathian nih kha lio van lo sa van lo sa pek bak lai a chim. A herhmi kha tling khit khat in a pek. Le amah belte a sual piakmi cu zohhmanh hi dum ngai sermi cu na ei bak lai lo ti si. Na ei bak lai lo. Nihin ni ah hruaitu tampi cu kanmah lila nih khin kan tuah lo dingmi khi si ko lo mei? Kanmah nih kan zulh lo dingmi khi kanmah zong nih kan ruah lo dingmi khi a um ti kha kan philh sual tawn. Khakha poi ngaingai mi si. Sihmanhsehlaw Adam a tialmi cu nan zulh lai, kha phung kha nan zulh lai ti si. Le a pathumnak ah khika khan ka ṭialmi cu a ngan pakhat a me hlei kua a herhmi vialte kha pek vial nan ei vial lai ti. A palinak hika chimmi cu bawmtu le hawi zong a serpiak. Bawmtu le hawi a serpiak. Adam caah bawmtu le hawi a serpiak. Ngakchia kan i pumh lonak hlan ah Kaleb nih inn bantuk te a ruah ra ruat tu hi man ka pat thiam ah bawmtu hawi a serpiak. Le Pathian nih bawmtu a sermi kha uktu ding a si lo. Sihmanhsehlaw pakhat a ummi cu Adam a rian cu a hruaitu dingmi kha amah rian a si i bawmtu dingmi bia kha ngeih lo kha a biapi ngaingai ve. A bawmtu bia nun zoh zong kha biapi ngaingai ve. A poi ngaingaimi cu kan van chim laimi thil ah khan aa tel. Adam nih zeitin thla ruah? A zohkhenh dingmi nu kha a zoh sawsawh ko. Adam le Evi hi Satan nih a tukforh lio ah hin Adam nih a thei lo tiah ruat lai u sih. Adam a um lo kar tiah mi nih nan ruah men lai si lo. Adam nih theih. Zeicah thei kha van ei la lo la te le cawh cu. Adam pawng cu. Cucaah cun zeidah ka chim duh tiah cun nupi le nih a va le nih nupi le kan neih tiknak an palhnak hi chimpiak hi mi cheukhat nih cun nupi le zeimaw sual kawl an a si lo. Chimtu a si ve. Cucaah cun Adam rian cu zei si a nupi zong kha rul le tukforh lio zoh sawsawh i um sawsawh si lo. Zoh sawsawh i um sawsawh ahcun pakhatnak a chuak ding cu a sualnak aa hrawm ve ko lai. Hruaitu paohpaoh nih kan theih dingmi cu Bawipa nih a kan pekmi innchungkhar, Bawipa nih a kan pekmi Khrihfabu a sualnak kan zoh sawh ahcun kanmah zong tuahtu kan si ve te lai. Zuding mi kan zoh sual ahcun an um lai kan ti ve te ko lai cu. Khrihfabu cheukhat cu an upa zong nih bia an duh pawn an ṭhuat ve ti ka theih. Zeicahtiah cun a ṭhuan zong an chim hna lo cu atu kan upa nih tette khan ko kha zeitluk na zu san luat a har kuak sal hna luat a har sihmanhsehlaw amah lila chimtu cawnpiaktu si tikah cun amah nih tawng ngam ve lo cu kan pawngkam um komi thil ṭhalo a simi kha misual kha va hua hna u ka tinak si lo. Sihmanhsehlaw sualnak kha cu kan hmuh bak si. Nai ah vanram phung chimmi nan ngaih ṭheo lai ti Malaysia um lio chimmi kha a ṭha taktakmi si. Laimi nih kan i theih pah pengmi cu Pathian nih sual misual cu a dawt le sual cu a huat timi kha Pathian nih misual kha a dawt le a sualnak zong kha a dawt chih ti bantuk ah khan kan ruah bata kan pian. Kan interpretation a hmaan lo. Nangmah cu aan dawt tuk na a fapa hmanh aan pek nain na sualnak cu Pathian a daw bak lo. Ek chung i tholung cu zeitluk hmanh in dawt awk a si ti ruat law a ek he cun aho nih tlan in chung na cohlang khawh lai. Sualnak cu Pathian caah a ralchanmi pei si cu. Pathian anih a sinak he aa rem lomi si. Sualnak kha kan hmu thiam lai lo sihmanhsehlaw misual tu kha kan dawt lai. Zumtu tampi nih kan piang thar kan ti tikah Khrihfa upa tampi nih kan piang thar kan ti tikah ka piang thar zongah ka sualnak le ka palhnak vialte Bawipa sinah kaa put lai rian cu kaa luhpi lai ti khi si lo. Mi tampi nih luhpi kan ti vial kha Laimi kan pianthar ning a hmaan lo. Voikhat ka pianthar ahcun kan fian ning a hmaan lo ning cu tuah ko. Nupa cung ka bawi bu zongah thi ning law vanram ka kai lai ti phun ah kan ruah. Pathian cu misual cu a dawtnak in sualnak cu a hua. Kan theih a haumi si. Khamhnak kha license bantukin granted ah kan ruah i kan nun aa palh, kan fian ning aa palh. Cucaah kan ruah zungzal dingmi cu kanmah hrimhrim hi hruaitu nih cun sualnak he aa ṭhenmi kan si hau. Sualnak kha hnangam men zalen in kan pawngah umter lo ding kha kan rian a si. Kha kan tuah lo ahcun hruaitu kan si kho lo. Adam zei thla aa palh. A nupi kha a pawngah rul nih a tukforh cuahmah ko ei ding khan a tukforh cuahmah le daw a zoh sawh ko cu pudam cu. Pudam a dai dam taktak. Cu ruang cun daw a donghnak ah cun Evi sual tiah Bible ah kan hmu maw? Kan hmu lo biakam thar ma Adam sualnak ruangah ti lawng te um khi. Zei ruang te cun a sual tu cu pivi si ko dan zei thla control tu kha pudam ding si cu. Pudam nih khan daidam tuk in sualnak kha a zoh le amah zong a sual kha a hang ve. Sualnak paoh daidam tuk in kan zoh in kan mah kan kaih ve. Cucun Khrihfabu zong a si, innchungkhar zong a si. Nan innchungkhar ah sualnak a hmu thiam bak lomi nu um ah i lawm u. I lawm u sih. Na innchungkhar ah sualnak a rem bak lomi pa mu cu i lawm u sih. Khrihfa kan si lo maw? Zeicahtiah cun sual kan ngam tlak tuk an kan kan cirik kan kai ve lai. Kan Khrihfabu cu kan kai ve lai. Cucaah zei ka duh? Khrihfa upa hna atu ṭuan liomi siseh, a ṭuan lai ding siseh, upa kan si ahcun mi nun a chim ngamtu kan si hau. Kan pawngkam sualnak kha ngamtlak tuk in a muai a zu muai lengmang mi kan si awk si lo. Misual tu cu kan dawt hna lai, sihmanhsehlaw sualnak kha lorlang tuk hlah seh. Cucu kannih kan nun ding a si ti kha theihthiam a. Cu lo ahcun zeitindah sualnak ral cu kan doh khawh lai? Sualnak ral kan doh khawh lai lo. A ral ṭhami si zong hau cu cu bantuk cah cun mah nun hrimhrim ah khan hiti kan zal kan i sanh sual si ahcun a chia i ngam bakmi kan si hau. A hlonhmi kan si hau. Zeicahtiah cun Pathian dawtnak ah cun a velnak chungah cun a vel kha fimnak in kan leh hau mi si. Cucu kan ruah zungzal dingmi a si. Le Adam nih a nupi kha ṭha tein a zohkhenh lo i a cawnpiak lo i sual kha a ngamh tuk caah amah zong a kai chih i a donghnak ah cun zeidah a cang? Uktu a si dingmi a si nain hika zoh hmanh u saram vialte kha Bawipa nih a sermi ka van put hna le a men pakul ahcun a ngan pahnih men pakul ahcun Adam kha min sak ding na pek lai amah zong min saktu si cu van tuak hmanh u. Company director pakhat pa nih computer a ser lai le kha nangmah nih min sak ti kha a sunglawi tuk cu. A sunglawi tuk mi min a sak hna timi an cungah nawl a nei ti zong tu a si cu. Rian a si. Dum kha ṭha tein ven a si. Upa paohpaoh nih kan theih dingmi cu Khrihfabu ah khoika kan umnak poah ah Khrihfa upa paohpaoh nih pastor lawng si hlah eh kan pawngkap ah sual hi a zalen tuk ahcun kha sual a dotu kan si lo cun kanmah zong kha kha bantuk kan si ve te lai. Khrihfabu ṭha kho lai lo, a kan thim lo san um kho lai lo ti kha kan theihthiam a si. Adam pudam zeitluk hna hna Genesis a lam pali kan phan ṭhan. Fapa pahnih nei hna, Kain le Abel. Pathian an bia lo, an unau. Pathian biaknak bak ah cun an hna chuah fawn ai. An hna chuah le pudam cu a zoh sawh ko hna cu. Pathian nih Kain innchungkhar ah thinlung i a pawimi kha a hmuh le biaknak i nahchuahnak kha a hmuh le Pathian lungchim cu kha Kain na chung i ummi ka hmuh hi thil ṭha cu tuah le naa lawm ko hnga sawh na hmai chung hnga lo cu thil ṭhalo na tuah caah a si naa ka hmuhmi. Cucaah cun na pawngah raithawinak kha a um ko i cucaah cun i lak law na sualnak kaltak ti si cu. Sihmanhsehlaw Kain nih duh ma duh lo. A duh lo i Pathian dawtnak kha a thei lo. I chirnak lung a ngei lo. Kain cu Genesis a ngan pali a meh hlei ah cun Pathian nih Eden dum i a ṭhawl le Pathian umnak in ka ṭhawl hna mu. Nichuahlei a ram caah vahvaihnak ram a phan ai. Vahvaihnak ram a phan le cu zong Kain cu a chim bak lo, kal thluahmah ko. Nin ni tiang kan nunnak i van tuak hmanh u, kan dam thluahmah ko ri ah hin chirnak kan neih lo sual kan hrut taktak si. Pathian nih tari a pek na chir lo. Atu ah kan upa kha zoh hmanh u. A pawa bak in a kan chimh cu mu. Chirnak a neih lo ruangah Cawh men um ruangah ṭha le zeitin a ka tlaih ti ka fiang lo aa fiang bak lo tu tiang. Ka ke hi Pathian nih ka tlai hlah seh ka pum dihlak in hell ah ka tla lai ti. A ke na tlaih cu. Kain hi van tuak ta hnu ṭha tein kan zoh lai. Atu vawlei cung mino mino sining le kan ram sining kan dirhmun le Khrihfa hna kan umtuning hi kan fiang ter kan i tuah kan ṭha. A ruang cu hi a biapi ruat ti ruang. Kain fale hi an ṭhangcho lo Pathian nih chiat a sak cang hna la an uai thluahmah cang ma. Uai thluahmah cang hlah. Zeitluk in an ṭhangcho kan van zoh hna lai. Genesis A ngan pali a hme he kha vahvaihnak ram kan hmu i a ngan pali a hme 17 ahcun Kain nih nupi a neih le fapa a neih le a min ah Enok a sak. Kain nih khuapi lianpi a sak le cu khuapi cu Enok min a sak ti si. Khuapi a ser khawh. Van tuah hmanh u. An ṭhangcho hluahmah cu. Vawleicung ah Khrihfa si bak lomi zumtu si bak lomi a ṭhangcho chuahmahmi khi an tampi ve cu. Cucaah cun atu kan upa bantuk Pathian na ke an khiak colh lo zong le ṭhancho thluahmah khawh a rak si ve ko, an rak ṭhangcho ko. A pahnihnak zeitluk hmanh ṭhangcho mi tiah cun Kain nih cun fa nei le Enok nih fa nei le Methuselah Methuselah a si. Methuselah nih cun fa nei le Lamek a sak. Lamek nih cun nupi pahnih a nei ti. Vawlei cungah a voikhatnak polygamy nupi pahnih pathum neih khawhnak hi hi pa hin aa thawk. Kain fale tefa an si. Nupi pahnih a nei. An tefa cu an hung karh. Cu nih cun fa an neih fawn ciammam le khuapi a sertu an si. A pakhatnak, a pahnihnak nupi pahnih nei hmasa an si. A pathumnak ah zeithlah cang? Jubal a hung chuak ciammam. Jubal cu vawlei cungah aw tum thiam music tingtang thongawi vialte tumtu ah a bawi cem a thiam cem bak si. A hramthawktu si. An ṭhangcho thluahmah. A hung chuak ṭhan, a hung chuak ṭhan. Jubal nih cun fa van nei ṭhan le a fa cun Tubal nih khan hodah hrin kha Zila Zila nih Tubal Kain a hrin. Cun amah cu thil le dar vialte a sertu an si. Thil le dar vialte ser hmasa tu bik kha anmah tefa a si fawn. A hung chuak ṭhan le zei thla chuak ṭhan? Okha, thil le dar vialte an ser khawhnak a ṭhangchomi an si. Nin phundang kan chim technology le computer a thiam hmasami zong an si ai zum lo tu thil pawl kha. Van tuak hmanh u. Khua caan ahcun zumtu hi a aa deuhmi le thil hmanh a thiam lo deuhmi kan lo cu. Zum lo tu hlah maw thil hna an thiam deuh ti kan ruat. Sihmanhsehlaw Psalm 47 kha kan rel ṭhan lai. Psalm 47 ahcun zeitindah ti tiah cun na pawngkap ah Pathian a thei lomi hna le Pathian a nihsawhmi hna an ṭhan lian lengmang ah khan an ṭhangcho thluahmah ah khan na zeihmanh na poi hlah. Miṭhalo hna nih chir lo buin ṭhatlonak an tuah bu ah khan va vai va hngar hna ti. Sihmanhsehlaw nang cu Bawipa va lawm ko ti. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hnipuan lo te kan um zongah Bawipa a theitu kan si i a theitu hna hrin si kha sunglawi. Evi nih ṭhancho kha duh tuk ve. Fim kha duh tuk ve. Music thiam kha duh tuk ve tikah a leng a chawnh tikah ai ka va duh ve. Cu ruangah cun thingthei a ei cu. A ngai te tiah cun Pathian nih hin Evi le Adam hi a fim lomi in ser dih hna lo kaw fimter a duh ko hna. Sihmanhsehlaw Moody Handbook of Theology ah a ṭialmi cu a chimmi zei a si tiah cun Pathian nih hi hna pahnih an fimnak ding cu nawlngeihnak an fimnak amah sinah hmu hna seh ti kha a tuan tlai lo a si. Pathian nih an caah fimnak a chiahpiak ko hna ti hngalh vial ah a chiahpiak ko hna. Sihmanhsehlaw cu hngalhnak cu amah nawl zul in thei einak in si loin amah he i pawlkomhnak in fimnak an cungah chuak seh ti. Sihmanhsehlaw annih nih cun an hngak kho lo, phiat lan an zul vial. Kan pawngkap ah zong kanmah music thiam an tampi sung lo. Kanmah computer an thiam deuh, kanmah an rum deuh, an nawl i cawn i anmah hngalh fawi te sihmanhsehlaw Salm nih zeiti va hngar hna hlah ti. Nangmah tu kha Bawipa i lawm ko ti. Bawipa he i lawmhnak nun a tlau tikah zeithlah cang? Pawngkap cun a tam. Pawngkap cun a tam tikah zeithlah kan thinlung ah a um? Kan thinlung kha anmah hngarhnak an um. Anmah hngarhnak an um tikah zeitin thla um? Ka zumhmi a ṭha ka ṭha lo Evi chan tante ah kan nei cang. Lunghrinnak kan nei cang. Pathian lunghrinnak kan neih hnu zeithlah cang? Zeihmanh ah a bia kha tlamtling kan zum lo. A bia kha tlamtling kan zumh ti lo cun kan nun a bia hram aa thawk cang. Cucu tukforhnak a um tu si. Cucaah cun hruaitu hna, zultu hna, Bawipa nawlngeihnak tang i hruh man kha i thim deuh ding a si. Hallelujah, Pathian nih thangṭhat si ko seh. Moses nih cun cucu aa thim deuh. Abraham zong nih cucu aa thim. Abraham Pathian nih a auh ah khan Ur ah a luan ciami kum thong li lio a si cu mu. Ur in archaeologist pawl nih an hmuhmi ah Ur khua hi Babylon ram si lo mu. Ur khua i inn an zoh hna tikah hin ṭaih in an si, dawt ti an si ti si, ṭaih in an si, dawt an si. Abraham nih tho law kaan hmuhsak lai mi ram ah khan kal. Abraham aa thawh le kal bak cu Pathian cu zulh bak. Khoika cu um lai anih cu puan thlam a um peng thi hlan. Pathian nih a kamhmi kha fanu fapa arvan arfi zat le rili paw kha zat kha cawhnuk le khuaiti a luannak kha amah chan hmanh ah hmu lo sihmanhsehlaw ṭaih in cun a chuak le tawhawk thesaram i puan i um cu aa thim cu Pathian kha aa thimnak kha zumhnak a si. Nihin ni han a biapi ngaingaimi cu hruaitu hna hrin ah hika chungah kan hmuhmi cu Lamek ka Kain nih Pathian lam kha a zulh lo zongah khua va sa kho ko nain a theih dingmi a pakhat mi cu Bawipa lam hruainak lo in amah nih a duh ning in a kalnak lam ah khan vawlei mithmuh in cun thluachuah tampi a hmu ve ko. Sihmanhsehlaw a tefa cu zeitik hmanh ah biakam he cun i pak ti lo. Biakam he aa pattatmi cu Adam le Eve nih fa an hun hrin i Genesis a ngan panga chungah tefa hna kha kan hmuh hna lai. Seth a hung chuak, Enoch a hung chuak, an fale chan ah Noah a hung chuak. Noah chan a phak tikah cun Genesis a ngan paruk chungah a chimmi cu Noah cu vawleicung i sinak kha Pathian nih Si. Hika hmun ah Genesis a ngan paruk kan kap tak zei kan hmuh tiah cun Pathian nih vawlei a zoh tikah vawlei minung a rak ser hna kha aa chir cang ti. A hme panga chung a ngan paruk a hme panga. Sihmanhsehlaw ti a dang ah a van ummi cu a hme pariat ah Noah nih cun Bawipa kha a lung a ton ti. Pathian in thangṭhat si ko seh. Atu in Kain tefa vawlei cung ah an tam tuk cang kha an tam tuk cang. Vawlei ah minung an tampi cang sihmanhsehlaw Noah le Noah cung lawng ah Pathian a lung aa lawm. Cucaah zei thla tuah lai? Pathian nih mi vialte kha hrawh dih i Noah pakhat in vawlei cung ah sunparnak a langh hram aa thawk ṭhan. Zei thla ka chim duh tiah cun Pathian cu mi pakhat hmanh in rian a thawk ngamtu si a sunparnak caah. Cu a sunparnak a duh lomi pawl cu a sunparnak caah nun a duh lomi pawl vialte cu ti fet viar i minung pakhat Noah te chungkhar hnu biakam a thawk ṭhan Pathian a si. Cucu kan theih ding a si. Keimah nangmah nih Pathian rian hi kan ṭuan duh lo zongah Pathian ṭihzah kan i dih lo zongah pakhat thim lai. Pathian nih mi aa thuh zungzal. Ka van com rih lai, hmailei kan ra dingmi Moses ka zoh hmanh u. Israel mi hna an ṭah hram dah a theih cang. Abraham sinah, Isak sinah, Jakob sinah Pathian nih bia a kamh hna. Kanaan cu cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si. Cuka hmun cu a rak kamhmi hna cu kum 400 hnu Pathian nih an aunak aw kha a theih le hruaitu pakhat a serpiak hna cu. Minung sinak zeitluk in a har. Moses a chuah ning kha tuak hmanh u. Sihmanhsehlaw Pathian cu a um lomi a umter khotu a si. Hruaitu nupa chungin a semter i thahnak in a luatter i a nuntertu miphun a chuahtertu Pathian a si. Moses kha van tuak hmun a ngakchiat lio ah fa paohpaoh an hrinmi kha pa si thah viar an si. Sihmanhsehlaw Moses cu Pathian aa zuah ṭhiamṭhiam. Biakam thar ah kan van kal lai, kan com rih lai. Bawi Jesuh lio ah kha zeitluk in ngakchia fa neih a har. Mary kha virgin a si, va nei lomi zeitluk hla Mary caah Pathian in vawlei khamh a duh tikah, hruai a duh tikah mi pakhat in thawk aa thalo. A duh. A ngap tuk. Israel mipi vialte nih Bawipa nawl zulh an duh lo i siasal kha an tlaihchan i anmah duh ning kha an tlaihchan tikah mi Israel mi vialte ka hlawk viar hna lai. Moses nangmah lawng hi kal lo, nangmah na chungkhar ka sunpar ah vawlei ka dawh lai ti ngamtu Pathian a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah kan biakmi Pathian cu nangmah le keimah hmang in a sunparnak vawlei cung ah lang a duhmi Pathian a si. Zeicah hi a sermi vialte uktu dingah kannih kha a nun hrawmh kan si. Nihin ni ah zeithla ka din lai, zeithla ka ei lai, zeithla kaa fenh lai, ka fale zeithla an hmang lai ti nakin Bawipa nih a duhmi cu, a duh cemmi cu a nawl zulh i harnak a herh zong le tuar kha si. A caah a tuar ngamtu taktak hi zeitik hmanh ah Bawipa nih cawisang lo an um bal hna lo. Cucaah cun hruaitu timi cu a ngaite ti cun a tuam Bawipa caah a tem ing ngammi amah lam zulh kha zeitik hmanh kan pawngkam um sehla aa thim zungzalmi le amah a rem a tining a nungmi kha biakam hlun te hin an rak si zungzal. Bawipa hi hruaitu a sertu le hruaitu a muiṭhohtu, a cawmkengtu, a cawnpiaktu le a humzualtu le hruaitu kha mi sinah a langhtertu Pathian a si. Cu Pathian nih cun LCC zong ah hin mizei a hmang lai kan thei lo. Atu a kan hruaitu cia zong si hna sila thei hlah. Cun a thar zong chap hna sila thei hlah. Sihmanhsehlaw tlak timi um kho lo timi kha theihter kaan duhmi hna si. Bawipa nih rianṭuannak ding caan ṭha an pek hna cun nan ṭuan lai. Atu a ṭuan liomi kha an in thim ti hna lo zong si ka tla ti si lo nangmah mun te kha nangmah zin te na si ko. Bawipa midang caan ṭha a pek duh hna zong si kho men. Sihmanhsehlaw kan lungput balte kha hika Bible ning in um ti lomi kan thinlung a Bawipa nawl zulh lonak kha kan mibu sinah aa luhpimi kan si ahcun hruaitu kan si lo. Bawipa nawl zulhduhnak thinlung kha a ṭhantermi a simi kha Bawipa nih a lawmh zong a si. Bawipa duh lo zong kha mipi chungah a luhpi sualnak ah mi kan tlonlen i kan hna ngam tu kanmah lila zong cirik kan kai viar ding hnak cun a thar in Bawipa nih a thok a thok kha duh deuh. Cucu Bible a umtuning kha a hramthok te a si. Cucaah cun kannih kan lungput zeidah si awk si? Kannih vialte kan umkalnak poah aho kan si poah Bawipa sunparnak a langhter i a caah teminnak zong aa thim i a caah a tuar ngam i a ca i fahnak zong a ing ngam ding kha Bawipa nih a kan duhmi si ti kha tuzing ah langhter ka duhmi si. Lungsau ten nan ngaih caah kaa lawm hringhran. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuah pe hram ko seh.